Kiedy prorok Tybi Joshua modli się o indywidualne osoby w imieniu Jezusa Chrystusa, potężna obecność chwały Bożej jest jasno widoczna. Ludzie są poruszeni i upadają wbrew ich woli pod potężnym namaszczeniem Ducha Świętego. Wszystko, co było w ciemności, wychodzi na jaw wraz z demonami, które operują w ich życiu. Jesteśmy duchami przodków z jej rodziny. Ona mnie denerwuje, ja chcę walczyć z nią. Ja ją zabiję. Ją i jej Jezusa. Co zrobiłeś jej w karierze? Ja ją zabiję. Ja chcę ją zabić. Weszłem w nią od urodzenia, ona jest moja. Ja chcę Cię zwalczyć, chcę Cię zniszczyć. Ja ją kontroluję. Ja będę kontrolował jej życie. Ona nigdy nie będzie miała w życiu zwycięstwa. Oni próbowali ją uwolnić, ale ja jej nigdy nie opuszczę. Ona należy do mnie. Ona należy do nas. Ona jest częścią nas. Ja spowodowałem, że robiła niemoralne rzeczy. Ja zadręczam ją. Ja zadręczam ją dzień i noc. Prorok Tybi Joshua uwalnia tę kobietę w imieniu Jezusa Chrystusa i wyrzuca ducha, który stał za wszystkimi jej trudami i znojami. Bonjour à tous, je m'appelle Karina Florent, j'habite à Paris en France et je suis originaire de la Guyane française. Nazywam się Karina, żyję w Paryżu, we Francji. Oryginalnie pochodzę z francuskiej Gajany. Jestem tutaj, jak widzieliście przed chwilą na wideo. Chcę oddać Bogu chwałę za to, co zrobił w moim życiu. À l'âge de 5 ans, quand mes parents se sont séparés, j'ai quitté la Guyane avec ma mère, je suis arrivée à Paris. Mais étant petite, ils avaient l'habitude chez nous de faire des rituels avec des bains, des feuilles, se laver le corps, les cheveux, etc. Donc, et ma mère faisait partie d'un groupe de carnaval. Et donc, j'étais initiée tous les week-ends, etc. Ensuite, je suis arrivée en France. Et à l'âge de 15 ans, j'ai décidé de repartir vivre en Guyane. Et c'est là, en fait, où tout a commencé, où l'esprit s'est manifesté, où j'ai eu ce désir, en fait, pour les hommes, la convoitise sexuelle, une attirance que je ne pouvais pas contrôler. Donc, je les attirais, en fait, l'esprit qui était en moi attirait les hommes par un simple regard. Il suffisait que je fixe un homme dans les yeux. Voilà, en fait, en le fixant, je voulais son approbation. Et dès que je sentais qu'il était OK, eh bien, il y avait contact physique, rapport sexuel, etc. Ona mówi, że wszystko zaczęło się, jak miała 5-6 lat. Jej rodzina dokonywała pewnych rytuałów nad nią. Oni kładli wodę i jakieś inne rzeczy na nią. Myli jej całe ciało tym. Ona tego nie rozumiała, tych rytuałów. Miała 8-9 lat, jak się przeprowadziła z francuskiej Gajany do Paryża. Mając 15 lat wróciła do Gajany i wtedy ten duch zaczął się w niej manifestować. Zaczęła rozwijać ducha pożądliwości wobec mężczyzn. Każdy mężczyzna, który na nią spojrzał, tylko doszło do połączenia oczu, to ten mężczyzna już musiał za nią iść. Donc je peux même pas vous dire en une année où j'ai vécu là-bas avec combien d'hommes j'ai eu des relations.
Voilà, j'ai sorti en boîte de nuit, j'ai commencé à boire de l'alcool, à fumer. Enfin, j'étais dans la débauche totale à cet âge-là déjà. Ensuite, je suis repartie donc en France et à l'âge de 17 ans, donc j'étais livrée à moi-même, donc j'ai vécu en foyer, suivi par une éducatrice. J'ai continué de plus belle, aller dans les boîtes de nuit, les clubs. J'allais aussi, puisque chez nous en fait, on a une tradition qui est la danse, le carnaval. Donc en fait, c'est des dancing où les femmes se déguisent de la tête aux pieds, masquées, et voilà. Et donc du coup, c'est des dancing où on invite les hommes à danser. Et en fait, dans ces clubs en question, on pouvait être malade toute la semaine, jusqu'à même à la dernière minute, avoir de la fièvre, une grosse maladie. Mais quand l'heure arrivait de la soirée, eh bien tout le monde était guéri et il y avait comme l'esprit nous poussait en fait à sortir et on se retrouvait en fait dans Ona mówi, że jak miała te 15 lat i była w Gajany, zaczęła spać z tyloma mężczyznami w ciągu roku, że nie jest w stanie policzyć, ile ich było, ponieważ miała tego ducha pożądliwości, który ją kontrolował. I rok później powróciła do Paryża i stało się jeszcze gorzej. Zaczęła chodzić do klubów, zaczęła palić, pić, spać z różnymi mężczyznami, z którymi tylko doszło do kontaktu ocznego z oczami. I w jej French Guyanie, w tej francuskiej Gajanie jest taka tradycja, że się właśnie dołącza do grup, które chodzą z maskami, organizują różne imprezy takie karnawałowe i ona tak samo w Paryżu dołączyła się do takiej grupy. I tutaj widzimy na zdjęciu, jak te grupy wyglądały. Les femmes qui invitent les hommes et je suis ici aussi avec mon groupe toujours. Et donc voilà, c'était dans ces clubs en fait, on était comme envoûtés, comme possédés, comme voilà, il y avait un esprit là-bas qui se passait où il y avait le contact en fait avec le regard, puisque du coup on voyait que nos yeux et contact physique avec la danse et par la suite voilà donc ça m'a poussé, l'esprit m'a poussé en fait à coucher avec des hommes, etc., que je pouvais rencontrer dans ces clubs. Także taki rodzaj grupy, które organizowały maskarady i tam po prostu była opętana. Ona tańczyła z mężczyznami, tylko miała z nimi kontakt oczami i dochodziło cały czas do po prostu kontaktów seksualnych, które się z tym wiązały. I tak przez cały tydzień zawsze czuła się chora, bardzo depresyjna, ale jak tylko dochodziło do czasu imprezy, jak założyła tylko maskę, to od razu czuła się cudownie, mocno, wspaniale i spała z wieloma mężczyznami przez taki weekend. Quand j'arrivais, je connaissais tout le monde, je pouvais avoir les hommes que je voulais, même les hommes en fait qui ne m'intéressaient pas, je comprenais pas à quel moment ils étaient dans mon lit et voilà, l'esprit m'a poussé à à rencontrer aussi des hommes que je peux appeler des démons parce que c'est des hommes en fait que je voyais que la nuit. Lorsque j'arrivais chez eux, je pouvais pas ouvrir les volets parce que c'était vraiment un esprit, ils m'ont forcé à faire des choses impures, comme boire, comme la pornographie, la masturbation, utiliser des objets, sentir des substances, uriner sur eux, enfin plein de choses impures. Więc ona stała się księżniczką w klubach nocnych, nie musiała za nic płacić, wszystko oni jej płacili, piła za darmo, paliła za darmo, mężczyźni walczyli o nią, wybierała sobie mężczyzn, z którymi spała, ale zawsze wiedziała, że mężczyźni, z którymi ma do czynienia, to po prostu ludzie ciemności, oni zachowywali się jak demony, oni nigdy nie chcieli, żeby światło było zapalone, zawsze chcieli być w ciemności i wielu z nich pytało ją, żebyś sikała na nich, robiła inne ohydne rzeczy, których żaden normalny człowiek normalnie by nie chciał. Było to życie niemoralności, jakim żyła. Wielkiej niemoralności.
sur moi à cette époque, donc a fait en sorte que j'ai eu des relations donc,